Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda bir logo denemesi yapacağım. Bu videoyu ikinci çekişim. Şurada görmüş olduğunuz logoyu yaptım. Fakat sonradan fark ettim ki mikrofonumu açmayı unutmuşum. Neyse hemen bundan bir tane daha yapacağım. Çok basit. Şunu tasarlayacağız hemen. Şu ördekten yola çıkarak yaptım. Hemen anlatıma geçeyim. Photoshop açıldıktan sonra dosya deyip yeni diyorum. 1280'e 720 olarak bir tane logo adında bir dosya oluşturacağım. Tamam diyorum. Tamam dedikten sonra masa üstüne gelip ördeğimizi sürükleyip bırakıyoruz. Daha sonra şuradan oval işaretleme aracını seçip bu ördeğimizin çevresi kadar bir yuvarlak oluşturup tamam diyorum. Oluşturma bittikten sonra hemen şuradan fırça aracını seçip uygun bir renk bulup yeni katmanımızda bu rengimizi boyuyoruz. Bunu hallettikten sonra dikdörtgen işaretleme aracını seçip katman birimizin üzerindeyken şu şekilde göz kararı bir delete silme işlemi yapacağız. Aslında bunun yerine sağ tıklayıp kesme yoluyla yeni katman diyorum. Şu şekilde ikiye ayırıyorum. Hemen tekrardan dikdörtgen işaretleme aracımızı seçip ördeğimizin kafası kadar bir alan alacağım. Aldığım alanı da tekrardan yeni katman oluşturup sarıya boyayacağım. Bu katmanında gerek düzenleme işaretlerini yapıp işlemeye devam edeceğim. Hemen şunu alıp arkadaşlar şuraya yaslayıp küçültüyorum. Arkadaki görseli kapatabilirim artık. Şunu da gaga olarak kullanacağım. Hemen dikey çevir diyeceğim. Şu şekilde küçültüyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturduk. Ama biraz boyunu büyük oldu. Bunu biraz daha küçültüyorum. Bunu biraz daha aşağı alıyorum. Gaga'yı da biraz daha aşağı aldıktan sonra gördüğünüz gibi logomuz hazırlandı. Şimdi bunları bir gruba alacağım. Ctrl G ile buna ördek diyorum. Şimdi elektrik logosuna geldi. Hemen pen tool'u seçiyorum arkadaşlar. Kalem aracını. Buradan bir elektrik çizeceğim. Buna sağ tıklayıp yeni katman oluşturup sağ tıklayıp yol doldur deyip rengimizi seçiyoruz. Uygun bir rengi seçmemiz gerek. Bu da bu şekilde oldu. Gerekli düzenlemeleri hallettikten sonra ördekte katman 4'ü de bir grup içine alıp enerji ördek olarak değiştiriyorum. Şimdi bunu küçültüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçültme işlemini tamamladım. Şurada bir boşluk hissettim. Yani boşluk gördüm. Şu muydu? Şuydu. Aynen. Biraz bunu aşağı alacağım. Tamamdır. Bu şekilde logoyu tasarlarken gözünüze çarpan şeyleri düzeltebilirsiniz bu grup sayesinde. Speed Duck olarak hemen bir font ayarladım. Bu bebas olacak. Şuradan hemen ayarı veriyorum. Hemen bir tane dikdörtgen işaretleme aracımızı alıp şuradan küçük bir seçim yapıp şu renkte boyayacağım. Bununla gerekli oynamaları yaptıktan sonra işimiz tamamdır. Şimdi şu yazıda bir tane daha değişiklik yapmam gerek. Bunu kalın yapacağım. Şunun biraz arasını, bunun değil pardon, hepsinin arasını biraz açacağım. Biraz yazıyı küçültüp şu şekilde ayarlayacağım. Tamamdır. Altındaki katmanı şu şekilde ördeğin boyutunda yaptıktan sonra hemen şu fontta bir değişiklik yapmam gerek. CTRL tuşu ile şu küçük imgeye tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bir seçim yapacak. Yeni bir katman oluşturup bu katmana yazı ismini vereceğim. Ve yazı renginde de boyamasını yapacağım. CTRL D ile bu karıncalanları kaldırıp Speed Duck yazısını kaldırıp arkadaşlar hemen buradan seçim aracımız ile şöyle bir seçimi gerçekleştireceğim. Delete tuşu ile sileceğim. Şu katman alttaki katmanı seçip bunu da deleteleyeceğim. Gördüğünüz gibi size gösterdiğim görseldeki gibi bir görünüm elde ettik. Şunu sağ tarafa alacağım. Ctrl G deyip bunu hemen bir gruplandıralım. Son diye. Şöyle bir aldım. Şunu açıp bir de bunu şuraya koyayım. Biraz küçültüp.
Gördüğünüz gibi şu resimden şu logoyu çıkartıp bir de Speedtag böyle uyduruk bir şey yazdım. Bunun gibi bir logo çıkarttık. Bunun gibi daha fazla logo denemelerinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.